Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning my students. Hi, how are you today? I hope all of you always healthy and happy to continue our English lesson today. Now, before we start our lesson today, let's pray together. Sebelum memulai pembelajaran kita hari ini, marilah kita berdoa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Today we will study lesson 2 about where's the teacher's office. The theme is giving directions. Hari ini kita akan belajar pelajaran kedua, di mana kantor guru, dengan tema memberikan petunjuk. And the materials, number 1, names of room at school, nama-nama ruangan di sekolah. 2, preposition, kata depan. 3, asking and giving directions, menanyakan dan memberikan petunjuk. Diharapkan setelah menyimak materi pembelajaran hari ini, Ananda mampu menyebutkan nama-nama ruangan di sekolah, membedakan kata depan, menanyakan, dan memberikan petunjuk arah denah atau lokasi. First materi, names of room at school. Nama-nama ruangan di sekolah. Ada yang tahu apa saja? Ya, benar. Ayo kita simak. Listen and say. Dengarkan dan ucapkan. A canteen. A canteen. Kantin. A classroom. A classroom. Ruang kelas. A computer room. A computer room. Ruang komputer. An infirmary. An infirmary. Ruang UKS. A laboratory. A laboratory. Laboratorium. A library. A library. Perpustakaan. A principal's office. A principal's office. Kantor kepala sekolah. A teacher's office. A teacher's office. Kantor guru. A school hall. A school hall. Aula sekolah. Next, preposition. Kata depan. Preposition yang kita pelajari adalah preposition of place. Kata depan yang menunjukkan tempat atau posisi antara lain 1. Beside, artinya di samping, seperti gambar bola hijau terletak di samping kubus. 2. Between, artinya di antara, seperti bola hijau yang terletak di antara kedua kubus. 3. Opposite, artinya berseberangan, seperti titik merah yang terletak berseberangan. 4. In front of, artinya di depan, seperti bola hitam yang terletak di depan kubus. Okay, right here. Do you understand my students? Good job. Look at the picture. Perhatikan gambar. Kita akan menentukan map atau denah lokasi ruangan tersebut menggunakan preposition of place dengan deskripsi sebagai berikut. Yang pertama, the principal's office is beside the library. Kantor kepala sekolah terletak di samping perpustakaan. Yang kedua, room 2B is between room 2A and room 2C.
Ruang 2B terletak di antara ruang 2A dan ruang 2C. Yang ketiga, the library is opposite the teacher's room or the teacher's office. Perpustakaan terletak berseberangan kantor guru. Sampai sini sudah paham kan, Nak? Masih ingatkah kalian pada materi sebelumnya tentang ordinal number, angka yang menunjukkan urutan atau posisi? Mari kita sebutkan bersama. Ikuti Bu Guru ya. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth. Oke, good job. Next, sign, tanda. Untuk bisa menunjukkan petunjuk arah, kita harus bisa membedakan mana kanan dan kiri melalui suatu tanda sebagai berikut. Gambar yang pertama arah panah ke kiri, disebut turn left, artinya belok kiri. Gambar yang kedua, arah panah ke kanan, disebut turn right, artinya belok kanan. Gambar yang ketiga, ada tangga dengan panah mengarah ke atas, disebut go upstairs, artinya naik ke lantai atas. Dan gambar yang terakhir, ada tangga dengan panah ke arah bawah, disebut go downstairs, artinya turun ke lantai bawah. Jika digabungkan dalam suatu kalimat, maka ordinal number dan sign dapat dituliskan sebagai berikut. Yang pertama, first room on the left, artinya ruang pertama sebelah kiri. Yang kedua, second room on the right, artinya ruang kedua sebelah kanan. Bagaimana? Mudah kan, Nak, untuk menunjukkan arah? Next, perhatikan peta sekolah berikut ini. Sudah ada ruangan yang Bu Guru berikan tanda berwarna merah. Kita akan menjelaskan atau menunjukkan arah menuju school hall atau aula sekolah. Kita saat ini berdiri di tanda panah berwarna putih. Bisa kita lihat dari tanda panah berwarna putih? School hall atau aula sekolah berada di sebelah kanan. On the right, di sebelah kanan. Kemudian, mari kita hitung, school hall adalah ruang keberapa di sebelah kanan? Ya, ruangan keempat. So, the school hall is the fourth room on the right, beside the toilets. Jadi, aula sekolah adalah ruangan keempat di sebelah kanan, di samping toilet. And how about the computer room? Bagaimana dengan ruangan komputer? Coba perhatikan ruangan yang sudah ada tanda merah. Ya, ruang komputer berada di sebelah kiri. Ruang komputer juga berada di ruang pertama. So, the computer room is the first room on the left, opposite the canteen. Jadi, ruang komputer adalah ruang pertama di sebelah kiri, di seberang kantin. The last one, where is library? Di mana letak perpustakaan? Great, benar. The library is the third room on the right, between the school hall and room 1C. Ruang perpustakaan adalah ruangan ketiga di sebelah kanan di antara aula sekolah dan ruang 1C. Plasmatory about asking and giving directions. Menanyakan dan memberi petunjuk arah. Untuk menanyakan petunjuk arah menuju school hall atau aula sekolah yang tadi kita bahas, kita bisa menggunakan kata where, artinya di mana.
Berikut contoh percakapan atau dialog. Excuse me, where is the school hall? Artinya, permisi, di mana aula sekolah? The school hall is the fourth room on the right, beside the toilets. Artinya, aula sekolah adalah ruangan keempat di sebelah kanan, di samping toilet. Nah, itulah salah satu contoh percakapan untuk menanyakan dan memberi petunjuk arah. Right here, do you understand my students? Sampai di sini, apakah Ananda sudah paham? Conclusions atau simpulan materi hari ini. Yang pertama, names of room at school ada a canteen, a classroom, a computer room, an infirmary, a laboratory, a library, a principal's office, a teacher's office, and a school hall. Number 2, preposition of place bisa menggunakan kata beside, between, opposite, dan in front of. Number 3, asking and giving directions, menanyakan dan memberikan petunjuk arah bisa menggunakan kalimat excuse me, where is the library? Dan jawabannya, the library is the second room on the left beside the computer room. Next, let's do exercise. Kerjakan latihan berikut. Read and write, baca dan tulis. First floor, there are toilets, library, infirmary, Room 1, Room 2, Room 3. Second floor, there are Room 5, Language Laboratory, Room 4, School Hall, Room 6, Principal's Office. On the basement, there are Parking Area, Science Laboratory, Toilets, Teacher's Office, Computer Room, Canteen. Nah, selanjutnya soal berikut kalian memilih jawaban yang sudah tersedia kata-kata di bawah. Let me tell you about my school. Izinkan aku menceritakan tentang sekolahku. My school is so big. Sekolahku sangat besar. It has 3 floors and a lot of rooms. Memiliki 3 lantai dan banyak ruangan. On the first floor, there are classrooms. Pada lantai pertama ada ruang kelas, a library, an infirmary, and toilets. Sebuah perpustakaan, ruang UKS, dan toilet. Jadi jawaban nomor 1 sudah tertulis, yaitu library. Downstairs, in the blank blank blank, there is a science laboratory, a big parking area, a teacher's office. Turun ke lantai bawah, di titik-titik ada laboratorium IPA, parkir area yang besar, kantor guru, a computer room, ruang komputer, a blank blank blank, and toilets, titik-titik, dan toilet. There are 2 blank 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 in my school. Ada 2 titik-titik di sekolahku. A language laboratory and a science laboratory. Laboratorium bahasa dan laboratorium IPA. The language laboratory is blank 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 on the second floor. Laboratorium bahasa terletak titik-titik pada lantai kedua. It is blank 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 room 4 and room 5. Itu berada titik-titik ruang 4 dan ruang 5. Nah, untuk mengisi titik-titik nomor 2, 3, 4, 5, dan 6 silakan kalian kerjakan di buku latihan dengan memilih salah satu jawaban yang sudah tersedia, yaitu canteen, upstairs, between, basement, laboratories. Lalu dikumpulkan jam 5 sore.
Selamat mengerjakan. Good luck Soli dan Solihah. Alhamdulillahirobbil alamin, pembelajaran hari ini sudah selesai. Bu Guru mengingatkan jangan lupa menjaga sholat 5 waktunya, kemudian murojaah dan mengaji. Lalu membantu kedua orang tua di rumah dan selalu menjaga kesehatan. Okay, that's all for today. Don't forget to study hard and thank you for your attention. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.